Be di hyn? Intervention? Paid o cymryd e ffordd wrong. Ond ti angen stop o'r ganj. Neu at least torri lawr bach. Basically, ti strowned trwy'r adeg ers i lawr i adael ti. Dyna sut dwi'n delio fo pethau de. Lowry's gone ers blwyddyn, Huw. Dwi'n gwybod hynny dydw. A mae hi'n engaged nawr. Dyna pam dwi am ennill i nôl de. A ti'n really meddwl bod ti am neud ydy'r Welsh Song Contest? Can i Gymru di enw fo. Ac yndw, mae'r gystadleuaeth yna di gwneud gwirthia. Ti'n meddwl sa Iwcs di cael gyrfa mor hir hebddo fo? Who the fuck's Iwcs? Iwcs a Doyle. Ceri goer yr afon. Ni di ysgotwr stil o gora. Anyway, mae fi a Liam di bod yn really amyneddgar dy ti, ond mae rhaid i hyn stopo. Pryd oedd y tro diwethaf fi ti'n mynd mas o'r tŷ? A dwi'n mynd rownd y bloc yn Caerdydd ddim yn helpu argument ti. Pwy fi? Ti'n even smoco nawr. Dwi'n freelance creative dydw. A mae o'n helpu'r creadigrwydd dydy. Ti just yn gweud bod ti'n freelance, ond mae llai o bobl di gweld CV ti na sydd wedi gweld coc ti. A mae'n mam ti sydd ddim yn gweld hwnna. A Lowry, ofs. Well, hopefully. Pryd oedd y tro diwethaf fi ti orffen prosiect creadigol? Wel, nes i wneud y bong yma mond os ystwytha. My point exactly. A mae fe'n cael detrimental effect ar y bywyd fi, ti bo. Ieth, cael rhoi lluniau smoky i insta fi'n ffain, yna mae grid fi'n edrych fel towering inferno. A bob tro fi'n dod o rhywun nôl i'r hotbox ma ti'n galw'n tŷ, maen nhw'n mynd yn paranoid. Cyn i ni even cael sex. A dyw hwnna ddim yn cyfri fel Christmas tree. Ti am dalu tenar am goedan pa mannau'n yma'n barod? A pwy ydych chi bwyntio bus, anyway? Ti di bod ar antidepressants ys oeddech chi'n ta deg, a mae hon yn gorau cymryd beta blocker cyn o'r dro Deliveroo. Sa'n becso amdano ti, ond mae'n effeithio'r job fi. Mae cael ti yn y tŷ drwy'r adeg yn myrdro'r gitar na yn effeithio o'r gwaith fi. Fi'n trio wneud atmosffer sexy yn client si, ond mae clywed ti'n hawlio lyric shit am hyn gada ti'n spoiler fe. Dydy chwarae fod hyn ar gamra o flaen perverts ddim yn job. Online model. A sydd fi fod i delio am uni de? Smo pawb yn dod o daily loaded fel ti. Dyn nhw'n loaded, iawn? Ges ti'r tŷ ma ar 21st ti. So? Fi di gweld mansions llai ar cribs. Pen blwydd mawr, doedd? Ie, a beth am short-term memory ti? Be amdano fo? A ti'n meddwl bod ti'n sgwennu rhywbeth newydd all the time, ond pan fi'n dod adre, ti'n just canu'r un peth. Since March. Ar ochr pwy ti? Lle fysa chdi'n cael gwely am y pris dwi'n rhoi i chdi? Oh, smofyn wheli, cot toddler o fe, with sides and everything. Wel, os ti'n licio fo, fancw ma drws, hwyl ti'r bastad. Hei, beth am ni gael y bet bach, ie? Os ti'n gallu peidio smoco am wythnos, na i roi pres rent i ti am last month. Os ti'n colli, fi'n cael 2 months free. Mae hwnna'n good deal i di. A mae'n wythnos yw plenty of time i gael Seren offio bac a mwy o amser na fi angen i romansa'r lawyer newydd na o gwaith heb i ti'n cael un hau. Achos, a bod yn onest, ti'n na byth yn good luck i trainee HR officer. Ti'n disgwyl i fi wrando na chdi, ond ti'n mynd hyd yn oed gwybod beth di adran HR. Oeddech chdi'n llythrenol coelio fi pan nes i ddeitha chdi bod o'n sefyll am haliwr rampus. Ai. Fi'n lucky bod neb yn yr interview na'n gallu deall Cymraeg. But on the plus side, ges i'r job. The perks of speaking Welsh, innit? Come on, mate. Ti'n gweud? Deal or no deal? Os yw'n help, dwi'n fodlon wneud daily meditation course dy ti, dreul ffindio source problemau ti. Iawn, fuck it, na i neud o am wsos a gweld sydd eithi, ond heb mumbo jumbo. O'r diwedd. Iawn, fi'n mynd lan loft. A faint o fwyd mae un person angen? Ti'n newydd ei bod chdi sgint? Sploshing Huw. Ond so fi'n disgwyl i brain bach vanilla ti de alle. Ie, wel, paid â gwneud llanast.
ffwc disbl. Ti'n siŵr dyma popeth? Pam swn i'n deud clwydda? Achos ti'n massive stoner? A hwn? Do, o'r lle ges ti hwnna? Oil tank car ti. O'n i di anghofio bob dim allan. Sawl emergency stash sydd da ti? Dyna ni, dwi'n meddwl. Word of advice, Huw. Fydd yr wythnos ma'n mynd yn lot mwy cyflym os ti'n trio wneud rhywbeth arall dy amser ti. Fel be? Wel, pryd oedd y tro diwetha fi ti olchi dillad ti? Sim angan agos? Ti'n gwisgo nhw ddigon hir mwyn nhw dechrau llnau hynna'n dydyn? Really? Gutted. Anyway, fi'n mynd i gwaith. A fi'n mynd i uni. Pwy sy'n mynd i gadw check ar Huw? Ma'n iawn. Dim cweit yn gel fi farw nac dw. Doswch chi, fydda i real boi yma ma. A, bydych o paini, na'i'm smocio dropyn o ger. Gaddo. Ffôn a wallet ti nawr. Lowri, dwi'n garu di, a dwi'n colli'ch. Sglyfath. You smell amazing, eh? Torth, de? And here we could get baked. Ond dwi ti'n gwybod bod yn master baker? Nice. Ti mor childish. Aye. Ond ddyle ti weld y bathroom, though. Pam? What's wrong? Cer i weld? Wel, ti di neud e, Huw? Nid i si saf yn hawdd do. Ac mae arna chdi mis o rent i fi. Fair play, can't complain. Oedd yr odys i neud e'n sky high. Na, excuse the pun. Sky high. Don't get it. Wel, gobeithio ti wedi dysgu rhywbeth a... O, Huw! Dwi wedi dysgu rhywbeth. Dyna'r tro ola dwi'n mynd yn sobor. Lot gormod amser ar nwylo. Fair enough. Ar ochr pwy ti? Ond dydwch dda fi de. Lle nath chi guddio'r ger i gyd? Cos nes i chwilio yn bob man. Mae yna un lle ti byth yn mynd mewn iddo fe. Lle? The washing machine, Huw. Mae gennym ni washing machine. Oh, for